Aji la khobor koi dibo boile ase, etu tu ekta bishi kopal bia hua la khobor huni bole pari ase. Duijon Mizoram chokra, ekta 15 years laga aro 16 years laga koina, tai jon ke 1st September te Myanmar laga militants khan para kidnap kurina lui jai na ase koi, uthai lui jai na ase koi. Etu piche te tai jon ke bishi bia para mari kena pathai dina ase koise. Kopal bhal tai jon ke mora tu mora dia nai, hoile bi hafta nishina kidnap kurina rakhia piche te pathai kena ase ena koise. To ekjon mota laga front teeth, etu age laga daat bi girai di kena ase koise ekjon ke tu hoile, aro cigarette khan phukia laga, thunga phukia laga tu hoile jui thaki kena tai jon laga gao khan te bi enaka jolai di kena ase ena koise. Aro gao khan te bishi jaga pai na enaka torture kurina mari kena pathai kena ase koise. Tai jon tu hoile tourist spot te jaise koise, bike te para Rih Dil Lake koina thakia te, etu time te etu militants khan para tu hoile uthai na lui jai kena ase ena koise. Tai jon ke jail te rakhi na ase, prison te rakhi na ase koise, kun laga prison koise, etu militants khan laga ki ase etu kobo napare, hoile bi Mizoram la police officer para enaka koise koise. Etu nishina ekdam unfortunate incident hua la khobor huni bole pari ase, hoile bi etu la opor te government officials khan para kun laga militants khan ki nimite kurina ase etu details khan tu hoile koa nai, aro etu la opor te action bi lobole ase na nai etu bi janibo paria nai. Report hisab te koa ase, India laga poila bullet train laga rasta tu hoile Mumbai Ahmedabad laga route te 21 kilometers nishina undersea tunnel thakibo koa ase. Matlab 21 kilometer nishina tu hoile pani bhitor te para train tu hoile par kuribo koa ase. India laga poila bullet train tu hoile. Etu tu bishi exciting news ekta ase aro bishi manu karne etu bishi khushi la kotha ase, etu hoise koile experience kuribole paribo dusra country te nishina. Union Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari para tu hoile koa ase, India te road accidents khan ke kamti kuribole napara, etu ke rukabole napara tu hoile government laga failure ase ena koa ase. Tai koise koa ase, India te annually sal te 5 lakh nishina road accidents hoi ase ena koa ase, aro 1,68,000 manu nishina mure ena koa ase annually. Average koa ase, exactly na kitiaba kamti bishi hobo pare ase. Etu nishina ase. To etu ke rukhabole napare tu, etu center laga, Government of India laga galat ase, failure ase ena tai koise koa ase. Koa nishina, specially social media, internet khan te bi hoile bi apni khan saise koile janibo. BJP laga leader majo te sobse imandar, honest politician tu etu manu hi ase ena bishi manu para biswas kore, tai para misha nakoi aro tai para hi thik kam kore ena koa ase. India te national highways khan bishi bhal bhal bridge khan kisim kisim banai ase, etu sob tai la bhitor te ase, tai la hath te ase. To tai hi bishi bhal kam kore ase aro sobse honest ase ena koi. To tai etia bi etu nishina khud government laga failure tai enaka acknowledge kura laga khobor huni bole pari ase. Aji Supreme Court para CBI logote kuntu Kolkata te ekta trainee doctor ke rape kurina morai dishe, etu la case opor te fresh status report hoile submit kuribole karne koise koa ase. Aro senior advocate Kapil Sibal kuntu tu hoile West Bengal laga government ke represent kuri ase Supreme Court te. Tate etu manu para tu hoile koise koa ase, West Bengal te ja ek mohina nishina para doctor khan para duty nakurina protest kuri ase. Ena time te 23 manu khan nishina doctor duty te nathakia para murishe enaka Supreme Court logote senior advocate kun para etu government ke represent kuri ase etu manu para Supreme Court logote koise koa ase. Aro jakali porson Friday ekdin age te bi TMC laga MP Abhishek Banerjee para koise ekjon mota tu hoile khun ola olai kena doctor nathakia nimite murishe ena koise. Etu ke tu hoile doctor khan para tu hoile deny kurishe, hoile bi 23 manu mura la tu hoile doctor khan para bi deny kura nai. Etu kina ase, ekdin duidin te jani jabo. Aro court para bi etu la opor te, etu laga particular case la opor te tu hoile jawab dia laga janibo para nai. Hoile bi ena koise koa ase, 23 manu murishe doctor khan duty dia nathakia nimite koina. Koa nishina ja ek mohina nishina para protest kuri ase. To aji Supreme Court para kiman jun doctors khan Kolkata te protest kuri ase, etu khan logote koise koa ase, aha kali Tuesday sham 5 baji bhitor te para tahan kam te khorabi ena koa ase. Apni khan kam te Tuesday 5 baji, aha kali 5 baji bhitor te para khorabi, ena kurishe koile eku action nalobo ena koise koa ase. Doctor khan tu duty te jabi aha kali 5 baji bhitor te para koina. Congress President Mallikarjun Kharge para tu hoile Prime Minister Narendra Modi para Manipur te ja ek saal para jhamela hua la opor te chop chap thakia aro ja 2 hafta majo te bishi dangor jhamela hoi ase aro Manipur te bomb khan para attack kurina, drone para attack kurina aro rocket tak bi mare laga ekta case moikhan khobor nibole parishe. Aro Saturday te tu hoile fresh jhamela hoina choi manu tak bi murishe. Etu piche te bi awaz naola opor te etu unforgivable failure ase ena koa ase. Matlab maaf kuri dibole napare laga failure ase PM Modi laga etu ena koa ase. Aro purana laga Manipur Governor Anusuiya Uikey para bi koa ase, Jakali Sunday te koise koa ase tai para. PM Narendra Modi para Manipur te aina visit nakura aro Manipur la opor te awaz na uthai, etu la opor te kam nakura nimite Manipur manu khan bishi mon dukh ase, khushi napai na ase kena koise koa ase. Indian Security Forces khan para jakali rati Jammu and Kashmir te para duijon terrorist ke morai dise koa ase. India te ghusibole koshis kura tahan jani na morai dise koa ase. Aro Chhattisgarh te jakali porson aro jakali majo te ekla para satjon manu ke lightning strike para kuntu barish gira time te bijili mari etu nishina para morai dina ase koi aro tinjon manu ke jakham pai dina ase koa ase. Crown Prince of Abu Dhabi, Abu Dhabi la Crown Prince, tai la naam tu bishi lamba ase, hoile bi apni khan la knowledge karne koi di ase. Sheikh Khalid bin Mohammed bin Zayed Al Nahyan koina, tai tu hoile jakali Sunday te India te punchise, aro poila official visit ase koa ase, etu Abu Dhabi la Crown Prince India te aha tu. Tai logote alag alag etu UAE laga government ministers khan bi mili ase ena koa ase. PM Modi logote aji kotha kuribole ase koa ase. Tai jon ki kotha kurise etu ahakali tak jani jabo. Hoile bi etu UAE aro India laga relationship bhal banabole nimite alag ase aro alag alag business relationship banabo nimite alag ase. Kuntu etu bishi bhal kotha ase. Etu tu hoile etia moi apni kobole thaka tu hoile sob manu karne bishi dangor lesson dibole la ekta ase. Kuntu te Bangalore te ekjon auto driver tu hoile ekjon maiki para kuntu ajikali tu hoile Uber, Ola khan te register kurina ase aro alag alag app khan thaki ase, local taxi khan etu auto khan bi register kuribole. To ena te para gari khan tu hoile taxi tu hoile online te para book kurina manu cancel kuribo koile bi khushi ase, cancel kuribole pari ase. Hoile bi ekjon maiki para ride book kurina cancel kura nimite thapar mari kena ase ekjon maiki ke. Etu piche te etu mota tu hoile dhurise, aji hi tai bail nimite bi apply kuribole ase koa ase aro legal fees te tai 30,000 nishina etu para bi bishi nuksan hobole ase koa ase. Poisa phelabole ase koa ase. Police officer ekjon para tu hoile koa ase, etu maiki para ride cancel kura tu hoile tai 20 toka, 30 toka nuksan hobole thakise. Hoile bi tai khusa uthi na thapar mara tu bishi galat kurise. Obviously, gali dia kotha kurile eku nahobole thakise, hoile bi ekdam galat kurise. Aro tai ekbar khusa uthi para dukhiya manu 30,000 etu para opor phelabole lagise, jail te bi jabole lagise. Etu nimite ekbar khusa uthi para bishi musibat te bi phase, moikhan khusa tu control kuribole bishi dorkar ase. Congress leader Rahul Gandhi tu hoile ajikali US te jai na ase. To jakali Sunday te Indian diaspora khan logote kotha kurina, India manu khan foreign country te jai na thakia manu khan logote kotha kura time te koise koa ase, Indian politics te love, respect aro humility nai ena koise koa ase. India laga politics te ekjon ekjon ke morom baji kura, respect kura baji kura, etu nishina laga nai ena koise koa ase. Ekjon ekta religion ke hi, ekta community, ekta caste ke, ekta state ke hi, aro ekta language speak kura manu, kotha kotha India te Hindi bishi popular ase, Hindi koa manu ke hi eneka nahoi. Sob manu ke morom kura laga, respect kura laga humility etu tu hoile Indian politics te nai ena koise koa ase. Aro tai koise koa ase, West, America, Europe aro India khan para tu hoile production laga idea tu hoile give up kurise, chari dise aro China logote di dise aro etu laga main wajah ase US te bi aro dusra West countries khan te bi unemployment crisis hoi ase aro India te tu kobole nai koa nishina unemployment crisis ase. Ena time te same time te China tu hoile global production ke dominate kuri ase aro employment laga eku takhan tension nai. China para beshi bhag saman tu cheez tu banai ase. Etu nimite India bi production te important dibole laga tai etu bi koise koa ase. Report hisab te koa ase, jakali Sunday te Israeli army khan para central Syria te bishi khatarnak strike kurise koa ase. Akash te para rocket, missile para attack kurise ena koa ase. Tate bishi manu morai dia, jakham pai dia la khobor hunibole pari ase. Sources khan para koa la hisab te Israeli army khan para tu hoile major military research center ke target kurise, attack kurise koa ase. Kuntu khan te tu hoile aro kuntu te tu hoile Iranian laga military experts khan bohi ase ena koa ase. Aro etu khan para mili kena banduk guli bomb khan banai ase koa ase. Etu nishina ke tahan attack kurise enaka koi ase. 14 manu ke nishina morai dise koa ase. Aji sham laga report hisab te Syrian state media para khobor dia la hisab te ase. Aro 40 manu para opor ke nishina jakham pai di kena ase ena koa ase. Aro manu muria jakham pa majo te civilians khan bi mili ase ena koi ase. Israel Defense Forces para statement dina koa ase, Central Gaza Strip te recently Israeli air strike kura te duijon Palestinian Islamic Jihad laga battalion commanders ke morai dise ena koa ase. Kuntu din te morai dise exactly tahan etu koa nai, recent Israeli air strike te ena koa ase. Hoile bi duijon enaka Palestinian Islamic Jihad laga battalion commanders ke bi morai dise enaka koi ase. Etu nishina Gaza laga halat bi bishi bia bia hi hoina jai ase. Ena time te Turkish President Recep Tayyip Erdogan para tu hoile Islamic nations laga alliance khan logote Israel against te khara kuribole nimite aro Israel against te jabole nimite koi ase. Etu manu toh hoile khud Israel te bi tahan khusibo last option tu ena tak bi koina ase. Turkey laga president para toh hoile. Etu nimite tai jon bi samala hola bole olop chinta kurise hoile bi etia olop thanda hoi jaise Israel aro Turkey majot te toh. Aro bi tai para toh hoile Islamic nations khan logote eki logot mili kena Israel against te khara kuribo lage ena koa ase. India laga Supreme Court te ekta PIL para toh hoile public interest litigation kuntu koi, etu para Supreme Court logote question koa ase. Supreme Court para India logote koi dibi, Government of India logote koi dibi, Israel logote banduk guli bomb hatiyar supply na kuribi koina. Aro etu bika toh hoile rukhabi koina Supreme Court para koi dibi ena koa ke reject kurise koa ase. Supreme Court para koise koa ase, tai khan toh hoile nations foreign policy te intervene kuribole na pare ena koina reject kurise koa ase etu laga PIL ke. Report hisab te koa ase, US Secretary of State Antony Blinken toh hoile UK te jabole ase koa ase, Middle East aro Ukraine laga issue la opor te kotha kuribole nimite ena koa ase. Aro koa nishina Ukraine para toh hoile PM Narendra Modi na hoile India ke bi mediator kun khan para peace kuri de, etu nishina consider kuri ase koa ase. To India para na hoile PM Modi para kotha kuri dibole paribo na nai, aro kotha kuribole bi tayar ase na nai, etu sabole la kotha ase. Dunia sob para etia sai thaki ase, Brazil nishina aro China nishina, India nishina ke Ukraine para toh hoile consider kuri ase koise. Russia aro Ukraine takhan majot te peace talk kuri dibole nimite, na hoile ceasefire nimite kotha kuri dibole. Ena te BRICS NSA meet te India laga National Security Advisor Ajit Doval bi jabole ase ena ase. Tate Ukraine laga jhamala opor te bi kotha kuribole nishina ase ase. BRICS tu hoile Brazil, Russia, India, China, South Africa koi. Etu la group ke koi BRICS. To etu BRICS laga National Security Advisors khan laga meeting ase etu Russia te. Tate Ajit Doval India laga NSA bi jai ase aro etu Ukraine aro Russia la issue laga opor te bi kotha kuribole nishina ase ena koa ase. Aro ja ek hafta bhitor te US bi aro Ukraine bi bishi mon chinta ekta te ase. Iran pra, Iran laga bishi khatarnak ballistic missile tu hoile Russia logote pathai kena ase koi. Etu tu bishi khatarnak ase koa ase Iran laga ballistic missile tu. To etu Russia logote dia tu hoile Ukraine bi mon chinta kura ase aro US pra bi etu istemal kurise hoile Ukraine nimite bishi khatara ase koina mon chinta kuri dia ase. German Chancellor Olaf Scholz pra tu hoile koise koa ase, etia tu hoile judi Ukraine laga peace conference thakise hoile Russia ke include kuribo lage ena koise ase. Recently bi Ukraine laga peace conference thakise hoile bi tate Russia ke invite kura nai. To Russia na mili kena kotha kura tu eku kam nai. Russia ke bi mili na etu hoile kotha kuribo lage. Future te judi Ukraine laga peace conference loise hoile ena koise ase. Aji laga khobor iman thakise, moi bi next video te log kuribo. Apni sob manu bishi khushi kurina prarthana kurina thakibi, aro mohan Nagaland nimite aro dunia nimite narukina prarthana kuri di thakibi. Koknalem.